Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surhí. Militeri adde Mogor zulúm din din bari zargói Rohingya ókkolór uore. Mongdot militeri ókkolé bekanuni hórkot goródde híanor hélaf Rohingya tonzim ókkolé goijjé hórtal. Lakór uore eskuilla fuain fonnáttu maárum ói zaibogói andacá e bosór. Arkanor mamalar uore mocora goijjé OIC. Arkanottú insáni emdadir pabondi tulí félaibar aros. Bidecór hóboror surhí. Amerikar loi alok óigiyoi hoi elan gorí Cainar loi át milaiyé Filipinor presidente. Insáf biyaggúnolla ek dhilla hoi mootor sáñza diyé Saudi badcá hándanor membor ekzonoré. Arob adde Uttor Afrikar hoijjar uore zoldi boyannama niyolaibar dhak diyé OICr forin ministaror mitinot. Hóboror kúlasa. Mog adde militeri ókkolé Rohingyar farat góli góli Rohingyar gura bura biyaggúlunore lorai dóri loizargói adde maiyafuaindóre ottisar gorér. Zulúm adde ottisar Rohingya ókkolór uore címa sára óigiyoi goi. Farat militeri aiccé hoi maiyafuaindóre górot rakí beçain farattú niyoli zagói de híanolla militeri ókkolóttu maiyafuaindóre ottisar goríbolla mouka fa. Maa, bóin adde zíaindóre militeri ottisar gorá ahéri hálotot foóñiccé goi de thaimot foijjonto decór bútore yá baáre asé de baf, bái adde fuainde taráre basa loibolla zoruri kissú gorédde dahá nozar buli hoi decór bútottu maa bóinainde sukór faní félai aró hoór. Mamala ói 3 din baade hodún farat góror gíra tulí félaibolla odhar goijjíl. Gelda háilla Mongdor Hoilla Báñga, Háñirfara adde Bákka Gunáto gíra tulí félaibolla hoi odhar goijjé. Héndilla Butidong, Dhabburi Cóngor Theróngot ate hañsór farar zimmadar ókkolóre dhahái gíra tulí félaibolla adde farat hóraf manúic tákedde óile hítararé hóbor zanaibolla hoi odhar goijjé. Ehón Rohingya ókkolóre zulúm gorá boddacor baár óigiyoi goi de híanolla biyaggúlor mili honó ekkán zoruri fáisala nolodde óile fara ar Rohingya ókkolóre fúrai félaibóu de hálot dahá zar. Gelda 9 taríkor din raitta mamala ói badolóti Rohingya ókkolór uore zulúm ocímana bará félaiyé de híanor uore narazi dahái adde zoldi bon goríbolla Yurubot asé de Rohingya ókkolé Yurupiyan Parliamentor muúntu adde Japanot asé de Rohingya ókkolé Bormar embesir muúntu hórtal gorí militeri ókkolé monzakka zulúm gorédde híinoré duniyairé zanai di baade aam maincóre zulúm gorá zoldi bon goríbolla dabi goijjé. Nizoré zulúm gorédde híin duniyairé zanaibar fúañti fúañti bútore maa bóin militerir gulir nicána boni roiyé de hítaralla zomúrir sáte alok gorí báfonnan bicí zoruri óiye. Gelda 9 taríkor din raitta mamala ói badolóti Mongdo Busidongot eskul bon gorí félaibar odhar goijjíl de híanolla e bosór 1,26,000 foijjonto eskuilla fuain fonnáttu maárum ói zaibogói de dahá zar, zeçé beci issá Rohingyar fuain ókkol. Eskul bon goríbolla odhar goijjé de híin wafes kúlibolla honó alamot dahá nozar. Lekin Mongdo adde Busidongottu Mogor fuaindóre oinno mikká loizai fonná forar. Mongdot 143án eskulot 70,000 lóti fuain asé, ar Busidongot 219án eskulot 56,000 lóti fuain asé de híin Arkanor edukecon ministaror lis mozin zana giyé. Gorom hálotor báhana di eskul ek bosór bon gorí rakí faijjé de óile Rohingyar nosól uggúa fonnáttu dur ói zaibogói híanor andacá bicí dháke. Soledde háftat Uzbekistánor razdánit OICr forin ministar ókkolor 43 nombor kaunsil mitinot Bormar loi taallukat goré de OICr dháiye Arkanor hálotor uore mocora goijjé buli Islamik Nius Ejensit leikké. Bormar militeri ókkolé morotfuaindóre kún gorá, maiyafuaindóre ottisar gorá adde begór gorí félaiyé de híinor babote mocora goijjé. Arkanot Musolman adde Mog ókkolé asanir sáte dabai gorí fare fán hospital ekkán adde teknikel eskul ekkán bañdí dibar hotá accíl de híanor babote dui dórmor mazé amoto mocora goríbou buli OICr sekretari jeneralor torfóttu hoiyé. Arkan adde Kechingot insáni modot goróiya dhái ókkolór uore Bormar hókumote pabondi lagaiyé de híin zoldi tulí félaibolla gelda háilla Amnesty Internationalor torfóttu hoiyé. Kecingor larái adde Arkanot gór fúra di felaiyé dé cót cót Ruáingga ókkol begór ói giyói dé hítararé modot gorí nofaredde óile hítarar hána loónar hálot bicí nazuk ói zaibói buliyó hoiyé. Bidecór hóbor. Filipine Cainar loi nuwa át milai Amerikar loi há taallukat siri felaiyé buli hoi gelde hailla Filipinor presidente elan goijjé. Hoittór ek bosóijja Filipinor presidente Cainar sóforor hálotot nizor decólla Cainare nuwa bái hísafe elan goijjé. Cainar sófor giyé de híbat 13.5 biliyon dólaror códori razinama ekkán dui dece sáin goijjé. Ar 9 biliyon dólar hom thiañ laf loi udár dibo hoiyé de híyano Filipinor presidente hoiyé. Izzot adde hándan nosai fottí ekzonolla fuán bisar rakí Saudi badcá hándanor membor ekzonoré motor sáñza diyé de híyan Saudi midiya ókkol adde hár somazi midiya ókkolot taarif címar baáre óiye buli Al Arabiya hóbori hábasot leikké. Saudi decóitta Adil bin Sulaimanoré am maincór hoijjat badcá hándanor fua Turkiye mari felail de híyanor sóbut foonor baade motor sáñza diyé de buli Saudi Arobor Home Ministeror statementot leikké. Arob dec ókkol adde Uttor Afrikat larái ónor zoriya manúic duk fadde híin hótom goríbolla OICr foreign minister ókkolor mitinot hoiyé. Arob dec ókkolot adde Afrikat duk fadde híinoré siyasi buzí farar bútore aní UN adde OICr niyom kanun motafeke hár ekkán faisalat anonnan zoruri óiye buli hoiyé. Folostini ókkolor hók loidi nizor baf dada dinna decót wafes táki fare fán modot gorí zaibo buli OICr torfóttu hoót asé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.